Oktong marlas ni rohaam mangulasi yulaoki macai borat manang sorat sai nunu taku namai ay nang dipilih doawon kabe anak ni debata anak panean harajan dia mana di surgawi molotung man sarohaki sialaha galeoki hatop aulau tutuhani mangidogo gosihani ay nang dipilih doawon kabe anak ni debata anak panean harajan niya mana di surgawi dambe margang gurohaki sumurut akahol soki dong aku nasun gogoi lau mana luhon sasude ay nang dipilih doawon kabe anak ni debata anak panean harajan niya mana di surgawi.